Pnawn da, chroeso i'r pedwerydd sesiwn o Carlam Cymru, y pwnc Ffiseg gyda John Williams, y sesiwn ola heno ar gyfer y gyfres yma. Unwaith eto, bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd yr athro yn mynd drwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, defnyddiwch yr adran holi ac ateb, a gwnawn yn gorau i ateb gwestiynau yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yma'n cael ei recordio gyda'r recordiad ac adnoddau yn cael ei uchlwytho i wefan e-sgol adran Carlam Cymru. Diolch. Diolch yn fawr, hwn di'r pedwerydd sesiwn, ac am y tro yma, da ni yn mynd ar trywydd hollol wahanol. So os da chi'n edrych ar yr sgrin ar hyn o bryd, mae gennym ni 4 sesiwn sydd wedi bod, hwn di'r un ola, a da ni wedi wneud yr rhan mudiant. So felly, da ni'n symud ymlaen i'r rhan nesaf, sef cysawd a haul. Be rhan i sylwi ydy mae yna 3 rhan i gwaith gwyddoniaeth dwbl Ffiseg. Y rhan gyntaf ydy symud y mudiant, rhan ail ydy gofod, a rhan 3 ydy ymfylydredd. Felly mae hwn yn mynd mewn rhefn ar y funud o ran fod yma'r lle fysa chi'n cyrraedd nesaf yn ystod y gwaith Ffiseg. So os da chi'n mynd mewn trefn, hwn fysa'r gwaith sa chi'n neud adeg yma'r flwyddyn, Ionawr, Chwefror ymlaen, a dyn fel arfer y gwaith ola a dyn ymfylydredd. Yn amlwg dyna mynd digwydd bob amser, a mae'n hawl gael mynediad i hwn ar unrhyw adag ac edrych yn ôl arno fo. Bwysig pwysleisio, ella mae'r sleids yn mynd i fynd yn gyflym, ac ella bod ni wedi methu rhywbeth ar y sleid, ond beth sy'n bwysig sylwi ydy bod chi'n gallu stopio hwn ar unrhyw adag ac edrych yn ôl. So dyma prif bwyntiau da ni, fatha athrawon, yn gwrando dysgu chi. Mae'n un pwynt ar goll ar y diwedd, a fyddai'n trafod hwnna hefyd, ond yn fanna mae hwnna'n dweud ni beth ni fod i drafod. Mae'n handi hefyd efo rhai geiriau Cymraeg sydd yn mynd efo'r gwaith Saesneg, oherwydd yn amlwg mae lot o geiriau Saesneg yn ddefnyddio ar gyfer gwaith am ser a planedau. Dyna ni'n ddechrau ffwrdd efo'r gwaith am y planedau gyntaf ac yna symud ymlaen i ser. Felly, mwyn ni ddeall beth sy'n mynd ymlaen, mae rhaid ni fynd trwy hwn wan o'r gwaith mor syml da ni'n gallu, oherwydd i pawb ddim yn dall bob dim am y bydysawd. Dwi ddim yn dall bob dim am y bydysawd, a felly fydda chi gallu dychmygu, mae mor enfawr, mae lot o ffeithiau bach dwi'n dysgu o newydd bob dydd. Ond dwi'n mynd i trio canolbwyntio ar y pethau mae CBAC neu WJC angen i chi ysgrifennu mewn arholiad. Felly, yn syml iawn, peth gyntaf chi'n gwybod ydy, be ydy planed? Reit. Be di planed ydy corff wybrenol neu celestial body sef pêl sydd yn teithio rownd seren. A'r cwestiwn sy'n gofyn ydy, be di enw seren agosa i ni? Yr ateb dwi'n gobeithio bod chi'n gwybod ydy yr haul. Yn cymeryd 365 diwrnod a chwarter i ni mynd o amgylch a haul. Bob 4 blwyddyn mae'r chwarter yna wedi adio i wneud 1, a felly da ni'n cael leap year a mae yna ddiwrnod ychwanegol yn mis Chwefror. Be ydy lloeren? Be ydy satellites? Lloeren ydy gwrthrych sy'n teithio rownd planed. Mae yna miloedd o lloerennau allan, mae yna rhai ar gyfer cwmnioedd gwahanol, cwmnioedd ffôn, Sky, Vodafone, bob math o satellite fel hyn. Ond mae yna un satellite, mae yna un lloeren naturiol sy'n amgylch planed ni y ddeiar ac enw hwnna ydy y Lleiad. Mae'r Lleiad yn cymryd tua mis i cylchdroi rownd y planed ni, a dim ond un gwyneb o'r Lleiad da ni'n gweld ar amser. Ond mae'r gola yn mynd ar pob rhan o'r Lleiad, dim ond un rhan da ni'n gweld efo llgada ni. Reit, seren. Mae ser yn rhan mowr o'r gwaith yma. Enw hwn ydy planedau a ser, neu ser a planedau. Felly, fyddai'n siarad efo lot mewn fanylder am ser hwyrach ymlaen yn ystod y wers yma. So dwi am methu y rhan yma, a just deud y peth syml iawn ydy, yr haul di seren agosa i ni. A hwnna sy'n cynnwys y mas o'r llun yma. Reit, o'r llun yma, be da ni'n weld ydy cysawd y haul ni. Felly, ffordd da o ddysgu meintiau, so seis, pethau gwahanol, ydy deall be di cyfeiriad ni. So, be di cyfeiriad ni, os ydych chi'n dweud be di cyfeiriad chi, efallai bod chi eisiau dweud mwy o gyfeiriad, efallai bod chi eisiau dweud bod chi yn Gymru, efallai bod chi eisiau dweud bod chi yn yr DI, so yn yr UK. Efallai bod chi eisiau dweud mwy, efallai bod chi eisiau dweud bod chi'n Ewrop,
Yna, da chi'n gorfod dweud, os da chi'n gweld y maws rwan, bod chi'n fama, sef ar y ddaear. Wedyn, yn y trefn o'ch cyfeiriad chi, da chi'n dweud y ddaear, a enw hwn ydy cysod y haul, so'r ddaear, cysod y haul. Lle mae'r cysod y haul, mae o mewn galeuaeth, galaxy, o'r enw y Milky Way. So hawdd meddwl amdan siocled, yn Gymraeg, y llwybr llaethog. Lle mae'r galaxy? Yn y bydysawd yn y universe. Okay? Felly, mynd yn ôl i gael meddwl faint o fach, ac ella insignificant yda ni'n byw ar y planed yma, mae rhan fwyaf o mas o bydysawd, cysod y haul, yn byw yn y haul, so'r haul sy'n pwyso mwyaf na bob dim, lot mwy na bob dim arall. Da ni, lle mae'r maws rwan, yn gwylod yn rhywle ella, yn llwybr llaethog, yn cylchdroi rhwng canol llwybr llaethog yma, rhwng y Milky Way yma. A mae'r Milky Way yma yn un o miloedd sydd yn yr bydysawd. So mewn ffordd, os da chi'n dychmygu, da ni ddim byd i gymharu efo maint y bydysawd. A fel dwi'n siarad efo chi rwan, mae'r bydysawd yn ehangu, yn expand, yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Mae hwnna'n dod o dan gwaith triphlyg, fydd angen disgwyl yn triphlyg wybod amdano bydysawd. Felly, topig nesaf ar gyfer y gwaith bydysawd ydy bod ni'n sôn amdan bydysawd yn ehangu, a mae hwnna ar gyfer gwaith triphlyg yn unig, felly dwi ddim yn mynd i drafod hwnna ar hyn o bryd. Reit. Be da ni angen gwybod ydy, da chi angen gwybod y trefn y cysod y haul ac ffeithiau amdan y trefn yma. A'r trefn ydy, mae gen i 4 planed gyntaf un, da chi angen dysgu nhw mewn i trefn. So ni'n dewis ffordd o ddysgu. Mae yna ffordd Saesneg, ond felly chi ffeindio ffordd arall. A'r ffordd ydy, eto dilynwch y maws, llythyran gyntaf. My very easy method just speeds up naming planets. A mae hwnna'n rhaid yr enwa gyntaf i chi yn y Saesneg. Okay? Ond enwa ydy, Mercher, Gwener, Ddaear, Mawrth, Iau, Sadwrn, Uranus a Neifion. Da ni dal ddim yn cynnwys Pluton, di Pluto ddim yn blaned i mwy. Oedd Pluto, dwi'n meddwl yn 2003 neu hwyrach a 2005, mae Pluton wedi cael i enwi fel dwarf planet, a felly dydy'r planed yma, mae'r rhy fach i fod yn rhan o'r cysod y haul. Ond hefyd, mae yna patrwm arall sy'n awgrymu bod Pluton ddim i fod yn cysod y haul ni. Gan i weld y patrwm rwan. Y patrwm ydy, da ni angen gwybod beth i arwyneb y planeda. So, da chi'n dychmygu, mae yna llawer o fideos da, mae yna rhai yn yr PowerPoint yma neu atgoffa chi edrych ar. Fyswn ni'n gallu rhoi y fideos yma ar, ond mae sôn cymryd y wers i gyd i chi edrych ar, i chi gael gweld a dysgu'n well o'r ffeithiau yma. Ond mae'r ffordd mae cysod y haul i dechrau ydy, mae wedi dechrau o yr haul yma yn cychwyn ac yn lluchio pethau allan, a felly mae'r pethau ysgafnach wedi cael llechio'n bell i ffwrdd a'r pethau trymach yn agosach. Okay? Mae'r haul wedi llosgu'r pethau i ffwrdd wrth hein, ac felly di'r haul tymor wedi cyrraedd y rei pellach i ffwrdd. Be mae'n golygu ydy, yn gyntaf ac ail trydydd pedwerydd, mae'r 4 yma'n cerrig, fe rhaid chi symud ac yn ista, rhaid chi sefyll ar y planedau yma. Ond, mae Iau a Sadwrn yn planedau sydd yn nwyon. So mae'n cewri nwyon, mae'n gas giant, a rhaid chi sefyll arno nhw. Mae Uranus a Neifion yn rhew. So chi ddim sefyll ar Iau a Sadwrn, ond chi yn gallu sefyll ar Uranus a Neifion oherwydd yna'r rhew ydyn nhw. Okay? Iau, Jupiter, ydy'r planed mwyaf un. Okay, so hwnna sef y mwyaf mas. Da chi angen dall y patrwm o cerrig, nwyon a rhew. Be di Pluton ydy carreg, sy'n awgrymu bod hwn wedi cael ei gymeryd o ella rhywle arall a bod wedi cael ei tynnu gan y disgyrchiant yr haul. Disgyrchiant y haul sydd yn achosi i'r planedau yma cylchdroi rownd y haul. Mae bob dim, mae'n od i ddeud hyn, mae bob dim yn disgyn rownd y haul. Disgyn mae o oherwydd dyn nhw byth yn landio, dyn nhw byth yn hitio ar y llawr. Reit, topig hawdd i gofio ydy, pellan byd ydych chi o'r wrth y haul, oeran byd ydych chi. Ond os wnewch chi edrych ar y llun yma, fe rhaid chi ddeud, o, mae Neifion yn oerach, mae Sadwrn yn oer, a rhaid chi ddeud pam oherwydd nhw'n bell wrth y haul. Ond,
byddech chi sylwi y planed poetha ydy Mercher, hwnna di agosad y hael. Ond drychwch chi ar yr rhifas lawr fama, a tydi o ddim. So jyst byddwch yn ofalus mewn arholiad a sylwi, Mercher ydy'r planed sy'n cael fwyaf o wres, ond di Mercher di poetha, ond Gwener ydy'r poetha. Fel arfer yn blwyddyn 10, da ni'n trafod hyn, oherwydd mae Gwener hefo atmosffer o carbon dioxide, a sgyn Mercher ddim atmosffer o gwbl, felly mae'r Mercher yn llechu wres allan, lle mae Venus yn cadw wres fewn. Da ni'n galw hyn dydan yn effaith tŷ gwydyr y greenhouse effect. A mae hyn yn digwydd ar Gwener, a felly mae Gwener yn boethach na Mercher na'r ail blaned o'r haul ydi o. Da ni wrth gwrs yn third rock from the sun. Pwynt bwysig gofio ydy bod bob dim yn cylchdroi yn yr un cyfeiriad. Mae disgyrchiant yn gryfach yn canol, fe ni'n trafod hynna rwan, a felly mae'r planedau yn mynd o gwmpas yn gyflymach yn y canol am ddau rheswm. Un, mae maint yr orbit yn llai, felly pellter llai i deithio, ond dau, mae disgyrchiant yn fwy. So yn canol fama, lle da chi'n gweld y maws rwan, mae pethau'n symud yn gyflymach oherwydd mae disgyrchiant yn gryfach, a rownd y tu allan mae'n symud yn arafach oherwydd mae disgyrchiant yn llai. So weithio fel meddwl na dim ond y pellter di'r problem, ond naci, maen nhw'n symud yn gyflymach, maen nhw'n fwy o speed ar hein i gymaru efo reit tu allan oherwydd y disgyrchiant yn lleihau y pellan byd ydych chi'n mynd oddi wrth y hael. Reit, efo'r rhan nesaf, da ni'n edrych ar disgyrchiant gravity. A wedyn mae gennym ni sleid bach yn fama, dwi'n rhaid i fyny, ond rili, mae well trafod hwn, swn eich chi bach o lluniau. Felly, yn syml, yn lle defnyddio rhifa rhy fawr fel planed, be da ni'n gorfod meddwl amdano ydy, be sy'n effeithio disgyrchiant. So yn syml iawn, pawb yn sôn amdan disgyrchiant, fel bod chi ar planed, fel hyn, ac os fysa chi yn fama, fysa chi fel hyn. Oherwydd mae disgyrchiant bob tro'n pwyntio i canol y planed. A da ni'n meddwl am disgyrchiant fatha rhywbeth un ffordd, ond tydi o ddim. Ddim yn wir. Mae disgyrchiant yn gweithio ddau ffordd. Mae unrhyw beth sydd efo mas efo disgyrchiant. Y fwyaf di'r mas, y fwyaf di'r disgyrchiant. Felly, os gyda fi pel yn fama sydd yn 2 kilogram, yn amlwg bod planeda efo mas llawer mwy na hyn, a gen i pel yn fan hyn sydd yn 2 kilogram, mae gen i ddau disgyrchiant hynna. Ac ar y ddaear, sa'n byd yn digwydd. Ond yn y gofod, lle sa'n dim byd arall, mae nhw mynd yn attracted i'w gilydd. Mae nhw'n atynnu gilydd rwan. Okay? So, mae'n disgwyl mewn chwerthin pan dwi'n deud yn dosbarth, ond mae'n attraction, mae'n atyniad rhwng chi a bob un gwrthrych yn yr ystafell. Dych chi'n mynd teimlo fo, oherwydd mae mas chi mor fach. Dych chi yn attracted, yn cael ei atynnu gan y ddaear, ond mae'r ddaear hefyd yn attracted yn cael ei atynnu at y chi. Ond dych chi ddim yn teimlo'r effaith yma oherwydd mae mas chi mor fach. Dych chi yn teimlo'r disgyrchiant y ddaear, so os nwch chi neidio, nwch chi ddod yn syth na lawr. Oherwydd mae disgyrchiant y ddaear yn uchel oherwydd mae mas y ddaear mor fawr i gymaru efo ni. So yn fan hyn, fysa hein yn dod at ei gilydd ac yn cyfarfod union yn y canol. Dyna sy'n digwydd o fama. Os oes ni'n newid y stori, o beth fel hyn, a bod fi'n gwneud rhywbeth fel 4 kilogram, yn lle cyfarfod yn canol, mae'r 4 kilogram yma efo fwy disgyrchiant. Okay, dychmygwch bod fi'n llosio hwn i'r pŵar 50 neu 30 neu beth bynnag. Okay? Yn fama, beth chi'n gael ydy, fysa chi'n gael ella yn glanio yn tua fama, a cyfarfod, so 2 pel yn cyfarfod yn fan hyn. Rheswm pam ydy, oherwydd mae'r 2 yn tynnu'r 4 ffordd hyn, ond mae'r 4 yn tynnu 2 lot mwy, a felly'n lle cyfarfod yn canol, fas os chi'n disgwyl efo hwnna, fes ni'n cyfarfod yn fan hyn, oherwydd mae disgyrchiant y fwy. So pwrpas y llun yma ydy i ddall, mwy ydy'r mas, mwy ydy'r disgyrchiant. Be sy'n bwysig nodi rwan o hynna ydy, da ni'n byw yn cysod y hael ni, a mae yna un peth da ni yn gwybod, sef rhwng Mawrth a Iau, Mars and Jupiter, mae yna asteroid belt. Reit. Pobl yn cynhyrfu ac yn poeni, fysa asteroid yn gallu taro'r ddaear a lladd pob ar y ddaear. Ond fel ydych chi'n ei sylwi rwan o waith am disgyrchiant, mae mas asteroid yn fach, a mae'n cael ei atynnu gan rhywbeth efo mas mawr.
Felly, da ni'n lwcus iawn drws nesaf i'r belt asteroid. Os oes asteroid yn symud allan o'r belt yma, fysa fo'n cael ei dynnu at y peth sydd efo disgyrchiant mwyaf. So, yn lle mynd am Mawrth a cyferdd y ddaear, fysa'r asteroid yn mynd am yr peth mwyaf sef iau Jupiter. Mae'n handi felly bod Jupiter iau yn agos i Mawrth ac yn agos i'r belt asteroid, fel bod yn gallu tynnu asteroid at y fo. Reit, be arall sydd gennym ni ydy, os mae gennym ni seren, mae seren efo gravity efo disgyrchiant mawr. Os mae gennym ni, yn amlwg i llun fi ddim yn briliant, mae hwnna fod yn gylch union. Os gennym ni blaned yn fama, gael ei alw'n A, a bod gennym ni blaned arall, cylchunion, gael ei alw'n B. Reit. Nw'n ni ddeud, mae A yn pwyso yn fwy na B, lot mwy. Wedyn mae gwestiwn 2 marc wedyn yn gofyn, pa un o hein sydd yn teimlo mwyaf atyniad y seren a pam? So pa un o'n hyn sy'n cael mwy effaith efo disgyrchiant? Mae'r ateb ydy A, oherwydd bod yna gosach. A weithio bod yn meddwl, rhaid wedi gorffan. Mae B yn bellach. Ond, dyna ddim cweith digon oherwydd nes I ddweud hefyd bod A fo mas mwy. Felly, os mae fo mas mwy a bod yna gosach, mae yna 2 farc I chi fanna, so byddwch yn ofalus I esbonio. Rheswm mae A yn cael lot mwy disgyrchiant ydy, mae yna gosach ag hefyd mae efo mas mwy. Pam mae efo mas mwy ydy, achos nes I ddweud bod efo mas mwy. Just yn gwestiwn. Okay. So, felly, jyst I gael hyn yn syml, beth sy'n effeithio disgyrchiant? Mas a pellter. Mas mwyaf yn yr cystad hael ni ydy'r haul, a felly disgyrchiant mwyaf yn cystad hael ni ydy'r haul. Ond, gyda fi feiro yn llaw rwan, os dwi'n gwllwn y beiro yma, dwi ddim yn mynd I fynd at cyfred y haul, mae'n mynd I ddisgyn i'r llawr. Oherwydd, bod y ddaear efo lot lle disgyrchiant, mae'n agosach. So'r 2 ffactor ydy y pellter ag y mas. Reit, os da ni'n mynd rownd mewn cylch, mae'r pellter o'r canol i'r ochrau union un peth trwy'r adag. Ond, mae'r gair yma wan, neu mae'r orbit yma, da ni'n gael hwn yn elliptical orbit, orbit ellipse. A mae hwn yn newid. So, os ni'n ddilyn y maws yn fan hyn yn dechrau, be da ni'n gael ydy, mae'r comet yn bell wrth y haul, a mae'r comet yma felly yn slow fama. Mae'n dod yn agosach, mae yna mwy disgyrchiant, mwy o gravity fan hyn, mwy a mwy disgyrchiant, mwy a mwy, mae'n cyflymu. Mae'n mynd ffastach. Mae'n mynd rownd, da ni'n gael hyn yn slingshot, mae'n gyflym iawn, a wedyn mae'n mynd bellach I ffwrdd, mae disgyrchiant yn llai ac yn llai, mae'n mynd yn oerach ac yn oerach, a felly da ni'n nôl wedyn I fod yn slow fama. Os fyddwch chi'n mynd rownd mewn cylch fel hyn, mae disgyrchiant yn gyson, ag hefyd mae'r bianedd y cyflymder yn gyson o gwmpas hwnna. Reit, cyn mynd ymlaen i'r topic amdan ser, peth nesaf ydy, da ni'n sôn am bianedd neu speed, a da ni'n gwybod bod bianedd yn pellter rhan am amser. Wedyn, da ni'n dweud rhywbeth eitha odd rwan, ond eitha ni'n synwyr. Da ni'n edrych ar sut da ni'n trafod pellter bethau. So, os fysa chi'n siarad efo ffrindiau chi, a bod chi'n mynd i'r rwla, sa chi'n gallu gofyn, faint o bell I ffwrdd wyt ti? Siarad efo'r rhieni chi, faint o bell I ffwrdd adra wyt ti, ac yn y blaen. Fel arfer, swn i'n disgwyl chi atab nhw trwy ddeud, dwi 1.23 milltir I ffwrdd, neu dwi 623 metr I ffwrdd. Fel arfer, da chi'n deud, dwi 5 munud I ffwrdd, dwi 10 munud I ffwrdd, ac yn y blaen. So, sut da ni'n mesur pellter yn y gofod? Mae'r haul yn 150 miliwn o kilomedrau I ffwrdd. Mae yna yn ofnadwy o bell. Felly, pan ni'n trafod bethau, da ni'n defnyddio'r astronomical units yn fan hyn. 1 ydy hwnna yn fanna. Mae'r astronomical units yma yn 1, felly fysa Mercher neu Gwener yn llai na 1. Fysa Mawrth felly yn mwy na 1. Sa'n byd mwy o wybod amdan hynna na bod nhw'n defnyddio fo mewn cwestiynau a gewch chi edrych ar enghraifft mewn munud. Reit, wedyn, da ni'n edrych ar bianedd gola. Mae bianedd gola yn golygu,
da ni'n gwybod bod ni'n edrych ar y lleuad, mae o dros 1 eiliad I ffwr o pellter, iawn? Ond 1 eiliad i'r amser mae gola'n teithio, so os dwi eisiau dweud y pellter, dwi'n dweud 1 eiliad gola. Dwi'n gorfod dweud y gair gola yn Saesneg light second. Reit, faint o bell di'r haul? Os dwi eisiau dweud y pellter wrthoch chi, mae yna 2 ffordd o ddeud o. Yn lle dweud 150,000 kilometrau, beth bynnag ydi o, da chi ddim yn gorfod dysgu yna. Fydda chi dweud, mae o 8 munud golau I ffwr. Dydy o ddim digon dweud bod o 8 munud I ffwr, mae'n 8 munud golau I ffwr. Okay, mae'n golygu, os ydy yr haul yn ffrwydro rwan, fysa chi ddim yn teimlo na gweld dim byd o wahanol yn fan hyn am 8 munud. O fel ydych chi'n gweld, mae yna rhai ser, Proxima Centauri fan hyn, 4.3 blwyddyn golau I ffwr. Mae hynna'n golygu, pan ydych chi'n sbio ar Proxima Centauri, ydych chi'n edrych yn ôl yn y gorffennol, yn y past, a 4.3 blwyddyn yn ôl. Dych chi'n gwybod faint oed ydych chi 4 blwyddyn yn ôl? Wel, gola yna di cychwyn teithio 4 blwyddyn yn ôl. Dyna mae'n golygu, dyna mae'n amser mae gola'n gymryd I deithio. A dyna rhain eraill I chi I edrych ar. Yr un ola yna, wel, mae'n gyd yn amlwg hefyd yn newid, oherwydd mae'r bydysod yna hangen, mae'r un ola yna yn newid. Reit, symud ymlaen i'r ail rhan o'r gwaith, ser. A rili, fod yn onest efo chi, y ffordd sy'n ei wneud hwn ydy, fyswn ni yn clicio y link yma, a sy'n ni'n gwylio fideo. Mae'r fideo yma'n dda, mae o'n cael ei ddefnyddio gan cybac I ddisgrifio trefn sut mae ser yn byw, a maen nhw'n part o'r gwaith da chi angen, a felly fysa'r fideo yma yn well na be na I esbonio chi rwan. Ond, na I dal gael gon efo. So, cwestiwn gyntaf ydy, be ydy ser? Wel, mae ser yn gorfod dechrau o rhywbeth eitha sylfaenol. Da ni'n edrych allan a da ni'n gweld y ser anhygol yma, a mae'n cael ei ddechrau gyda 2 cynnwys ingredient eitha sylfaenol, sef llwch a nwy, dust a gas. Ac enw'r nwy, y prif nwy ydy hydrogen. So, pan ydych chi'n sbio fyny ar y ser, jyst meddyliwch na peli mawr o hydrogen ydy hyn. Okay? Ac I ddechrau nhw, ydych chi'n llwch a nwy. A fel eisiau drafod yn y cwestiwn cynt, mae'r llwch a nwy yma yn cael ei atynnu at ei gilydd gan disgyrchiant. Dim ond 2 grym sy'n eisiau trafod yn y gofod. 1 grym dwi wedi dweud lot o weithiau heddiw yma ydy disgyrchiant gravity. Reit, be sy'n digwydd? Wel, unwaith mae'r ser yn cael disgyrchiant digon cry I dynnu pethau at ei gilydd, maen nhw'n cychwyn y broses o ymasiad niwclear, nuclear fusion dyn yn Saesneg, lle mae hydrogen yn adif ei gilydd I wneud helium. Reit, yn y tabl cyfnodol, mae hydrogen yn 1, mae helium yn 2. A mae 1 yn wneud 2. Felly, wneud y hydrogen chi newid I helium, a dyna sy'n digwydd yn seren ni ar y funud, seren cyfnod sefydlog ni. Mae'n I drafod mwy amdano hynna, mae'n eiliad. Be sy'n wedyn ydy, mae faint o hydrogen yn mynd yn llai, achos mae wedi newid I helium, a mae'n teithio trwy I fywyd o. So, un o'r bywyd pob arall, mae'n dechrau off yn cael ei geni, mae'n cael ei geni mewn lle fel hyn, lle mae'n llwch a nwy, ac yna mae'n symud ymlaen ac yn ymwneud drefn fel mae o'n mynd yn ei arddegau, hynach byth, a wedyn marw. A da chi'n gwybod gwybod y trefn yna. A mae 2 seren gwahanol ni'n edrych ar, seren melyn a seren glas. A mae'n gyd 2 nhw trefn gwahanol. Reit. Felly am eiliad, da ni angen cychwyn trafod be ydy y ser. Be sy'n digwydd tu fewn i'r ser. So, fel nes I sôn, os mae chi seren, tu fewn i'r seren, I fod yn syml, mae gennych chi hydrogens yn dod at ei gilydd a maen nhw'n wneud helium. A mae'r proses yma rhan o ymasiad niwclear. Mae hefyd yn wneud helium a mae'n wneud neutron. Sydd ddim angen gwybod hynna, ond os ydych chi'n gwneud triffig, mae yna waith ar y llyfr ola 1 yn triffig, lle ydych chi'n sôn amdan ymasiad ac ymholliad niwclear. Ymasiad I beth sy'n digwydd yn y haul, ymholliad sy'n digwydd mewn pwerdau yn defnyddio uranium. So, ymasiad niwclear. Mae hydrogen yma 1 neu 2 ac yn y blaen, yn neu 3, 4, ydych chi'n mynd I fyny, trwy tabl cyfnodol chi, ydych chi'n mynd I lithium, ydych chi'n mynd I carbon, nitrogen, a fydd yna ddigon o egni I seren mynd I fyny at haearn. Haearn 56. Digon egni hynna. Ond, dos am digon egni. Ac actually mae seren ni, seren melyn, y fflam oera os licio chi,
Diolch digon cry lle i gyrraedd digon i wneud haearn ar y ddaear. So mae'n bodoli, ond mae'r egni gyd yn dod o'r ser, a dyna'r cwestiwn ydy, lle mae'r egni wedi dod o? Oherwydd mae'r egni yma, mae gen i elfennau trymach na haearn. Aer, arian, uranium, mae lot o rei. Mae rhai sydd yn corff chi. A felly, yr unig ffordd yn gallu gwneud hyn ydy bod ni'n cael egni fwy na hwn. Iawn? So, yn y cyfnod y haul, da ni angen gwybod y gwaith sylfaenol gyntaf o beth sy'n digwydd. So, stori ydy seren melyn. Am ddweud am y lliw, melyn ydy hwn. Hwn di seren ni, fel y mae o rwan. Be sy'n ddigwydd i seren ni ydy, fel yn hynach, mae'n mynd i rhedeg allan o hydrogen, ac fydd o'n ymased o helium, a wneith o ehangu. It will expand. Pan mae'n ehangu, wneith o mewn i cawr coch. Okay? Byddwch chi ddychmygu, o ddech chi ddeud beth sy'n digwydd i'r lliw, eith o fwy coch, a eith o'n fwy cawr coch. Ond mae angen i chi wybod hefyd beth sy'n digwydd i'r tymheredd. Okay? Mae yna rhywbeth o'n Hertzsprung-Russell diagram yn dechrau y munud, ond hefyd gyda chi bach common sense o beth sy'n digwydd i'r tymheredd. Os mae rhywbeth o'r un maint egni yn mynd yn fwy, beth sy'n digwydd i'r tymheredd? Wel, dychmygwch stafell chi rwan, efo'r gwres yn stafell chi, os ydych chi efo un o'r un gwres, ond bod chi'n stafell yn 10 gwaith yn fwy, dwi'n siŵr sa'ch chi'n teimlo'n oerach. So mae hwn di oeri rhywfaint. Ond wedyn, ar ôl y masiad o elfennau trymach, carbon, nitrogen o blaen, wneith o ddisgyn ar ei hun a troi'n corach gwyn white dwarf. A wedyn am hynna, wneith o droi wedyn yn slo bach i mewn i corach du, lle wneith o farw'n slo bach efo dim gola gwbl, oherwydd mae'r ymasiad yn fan hyn o elfennau mor drwm. Hwna ydy seren ni, seren melyn. Mae yna rhai ser efo mas llawer mwy. Mae nhw'n lliw glas fel arfer, a mae hwn hefyd mewn cyfnod sefydlog. Iawn, yn drafod beth i cyfnod sefydlog yn munud. Di hwn ddim yn mynd i fyny i cawr coch. Mae hwn yn mynd yn cawr coch enfawr mewn y super red giant. Mae hwn yn defnyddio hydrogen ar cyfradd ofnadwy uchel, a beth sy'n digwydd wedyn ydy, oherwydd bod yn defnyddio mor gyflym, mae'n mynd bang. Mae'n ffrwydro mewn i uwchnova supernova. Mae'r supernova yma wedyn efo digon o egni i wneud elfennau trymach mwy na haearn. So ni'n sôn fatha chi, pethau fatha aer, platinum, uranium, pethau sy'n drymach na haearn, mae'n cael ei wneud fel yna. Ac ar ôl i'w uwchnova, mae yna ddau opsiwn wedyn. So yn gallu disgyn eto i fewn i seren neutron, sef seren bach, dwys, seren trwm iawn, ond bach mewn maint. Neu, so gallu disgyn mewn i twll du, sef black hole, fanna mae disgwyliad mor gry, mae'n hyd yn oed yna tynnu gola. Reit, i wybod y trefn yma, mond haen uwch ydy hwn, a dwi'n yn gweld pam bod yn haen uwch, achos mae eitha hawdd i ddilyn, a ni'n aros chi beth yw'r peth anodd yno fo rwan. Be di hwn di Hertzsprung-Russell diagram ydy hwn. A mae allan gallu gofyn wrthych chi, be di gwahaniaeth rhwng y seren yma ac y seren yma. Okay? A'r unig beth sy'n anodd ydy, mae'n anodd beth, achos ydych chi'n methu gweld ar y toolbar, ond gwch chi weld, os ydych chi'n agor hwn i fyny fel folder, mae'r tymheredd y fama, fel dyn ni'n mynd ffordd i'r dde, mae'n mynd yn oerach, lle ydych chi'n disgo fynd yn boethach. So, jyst byddwch yn ofalus, mae'r rhif yma, fel ydych chi'n arfer o graff o, rhif am mynd yn fwy. Ydych chi'n gweld hwnna, hwnna'n mynd yn 1, 10.2, 10.3, mae'r number yn mynd i fyny. Ond yn fama, sa chi'n disgwyl rhif am mynd yn fwy, ond gywir, mae'r tymheredd yn llai ar draws. So felly, rydych chi pigo yna hein, edrych ar fama, ar ella gola neu ella diameter, beth bynnag mae'n dweud, a rydych chi sbio lawr hefyd a gweld beth tymheredd o. So yn fama, mae'r ei glas, mae hein o'r ei poetha, a wedyn mae'r ei melyn neu ei coch yn mynd i fod yn oerach. Reit. Da ni eisiau esbonio wan hein yn herma grymoedd. So da ni'n edrych ar y ddau yma, a wedyn y stori. Y stori o y grymoedd. Be sy'n digwydd? Reit, da ni'n sôn dan diagram, so mae'n ymasad niwclear yn digwydd. Be sy'n digwydd ydy, mae'n creu grym sydd yn gwthio allan. Reit, a wedyn mae'n grym
yn gweithio fewn. I fod fwy strict rwan, dwi wedi siarad efo chi, a dwi'n siarad efo siarad efo chi amdan y plymio'r awyr yn disgyn, tro yma, dydy'r haul ddim yn newid maint. So i ddechrau, mae eisiau enwi'r grymoedd. Enw'r grym yma ydy gwasgedd pelydriad. Felly mae masiad niwclear yn creu gwasgedd pelydriad radiation pressure. A maen nhw hefyd, efo grym yn pwysio fewn, ydych chi fod i wybod hwnna, y grym sy'n gwasgu fewn ydy disgyrchiant. Maen nhw'n hafal i'w gilydd. Reit, di hwnna, y frawddeg yna ddim cweit yn iawn. Oherwydd, os ydych chi'n cofio'r gwaith am plymio'r awyr, mae'r gwrthiant ar yn hafal i'r pwysau, mae hwn yn fwy, mae'r ffordd yn ei atab hwn ydy, mae'r gwasgedd pelydriad yn cydbwyso'r disgyrchiant, they are balanced. Chos os maen nhw'n hafal, maen nhw'n pwyntio yn un ffordd. Ond mae'r grym i fewn a grym allan, dyn nhw ddim rhan yn faint, maen nhw'n cydbwyso, they are balancing. Rhaid chi allu enwi nhw a deud bod nhw'n cydbwyso. Reit, beth sy'n digwydd ydy, pan mae masiad niwclear sy'n creu hyn. Iawn? Da chi yn gwybod hwn, lle sy'n gofyn hwn di, beth sy'n digwydd nesaf a pam? Wel, hwn di cyfnod sefydlog. Mae'r ddau seren, yr un melyn neu'r un glas, maen nhw'n mynd i cawr coch. Dydy, un cawr coch enfawr a un mynd i cawr coch arferol. Felly, mae'n mynd i fod yn fwy. A da ni eisiau dweud sut ath o'n fwy o hwnna i hwnna. Wel, mae rhaid i ddweud pa grym sydd yn fwy, a grym sydd yn fwy ydy, mae'r gwasgedd pelydriad wedi mynd yn fwy y disgyrchiant. A dyna sydd wedi digwydd yn rhan yma'r stori. Mae wedi mynd mewn i cawr coch, neu cawr coch enfawr. Reit, wedyn, beth sy'n digwydd wedyn ydy, eith y disgyrchiant, os oes yna'n glas dweud, y disgyrchiant mor fawr, neith o colapsio, eith o ddisgu mewn ar ei hun, a eith o ffrwydro fan uwch nofa. Ond, os mae o'n seren fatha'n gyda ni, eith o cawr coch, a ni'n siŵr y llun yn iawn nhw, bod hwnna, llai eith o fewn i corach gwyn. Ac yn fanna, sy'n gallu gofyn pam ath o fewn i corach gwyn. Reswm pam ydy, mae'r grym disgyrchiant yn fwy na gwasgedd pelydriad. Mae rhaid i chi enwi y grymoedd yna i gallu cael eich marciau. Reit, be nawn ni wan ydy, na i just edrych ar ambell i gwestiynau sy'n gallod i fyny, jyst ni gael chdi bach mwy o hyder ar y gwaith yna. Ond cofiwch, stopio'r fideo ac edrych yn ôl os ydych chi'n dall beth sy'n digwydd hefo'r grymoedd. Reit. Ai trw hein yn gyflym, a felly rhaid i chi stopio'r fideo ac edrych yn ôl os ydych chi'n teimlo bod angen. Mae cwestiwn yn gofyn ydych chi gysylltu pari di pari. So, yn amlwg yma, ydych chi'n edrych ar beth agosau ni. So, mae'n hael gyda'n i'r lleiad. Lleiad ydi agosau, a felly mae hwnna'n cymeryd yr amser lleia. Amser lleia di 1.3 eiliad. Reit, wedyn y hael dio. So, pa un di amser wedyn 500 eiliad. Gret. Reit, rwan mae'n chdi bach o waith dysgu does. Ac be maen nhw'n dweud ydy, Alpha Centauri di seren yn y llwybr lleithog. Da chi fod yn gwybod bod chi'n byw yn y llwybr lleithog, hwn di'r Milky Way, hwn di galeuaeth ni ydi hwn. Da ni ddim yn byw yn Andromeda, ond hwn di'r galeuaeth agosa ato ni. Felly, da ni eisiau ffeindio'r rhif sydd yn lleia ydi hwnna ac y rhif mwyaf ydi hwnna. So felly, hwnna'n cysylltu fanna, a hwnna yn mynd i gysylltu i fan yna. Reit. Da ni'n bwysig gwybod am trefn o'r mwyau lleia yn fan hyn. So, y mwyaf ydy'r bydysawd yr universe, ond tydi hwnna ddim yna. Felly, bydd yr un nesaf ydy galeuaeth. Bydd yr un nesaf ydy seren y cysod y hael, Da ni'n lawr i'r ddau yma,
Felly, bydd i lleia, neu gwna planed di hwnna. Felly, seren. Yn fan hyn. Reit, cwestiwn am disgyrchiant. Mae diagram yn dangos seren yn galeriaeth ni. Mae dwy blaned yn un fath A a B yn troi chwmpas. Hwn di seren, be di enw galeriaeth ni. Reit, mewn amdan galeriaeth yn Saesneg Galaxy, mewn amdan siocled, y Milky Way, y llwybr lleithog, fysa atab i hwnna. Ond pa blaned yn diagram sydd efo grym mwyaf yn dal am yn orbit? Reit, chwilio ddechrau fe, pa planed sydd efo mwyaf mas. Ni chwilio, dyn am gweld yn byd o mas yn fanna o gwbl, felly dyn ni'n methu sôn yn y mas. Wedyn, mae'n edrych ar y pellter, pa planed ydy'r agosa at y B? A. Eglurwch ateb chi, hwnna ydy'r planed agosa i'r seren. Okay. Fwy agos ydych chi, fwy yn byd o disgyrchiant ydych chi'n teimlo. Fysa yr orbit mynd rownd fel hyn, so orbit yma mynd rownd, mae orbit o A yn mynd i deithio'n gyflymach, fatha nes i ddweud, dim achos bod y pellter yn llai, mae'n teithio'n gyflymach achos mae'n fwy o disgyrchiant. Fydd o'n llai amser, oherwydd mae pellter yn llai a mae'n gyflymach, ond mae'n gyflymach na B. Okay? Reit. Mae'r rhan yma yn eitha anodd. Ydych chi efo pethau ddarllen a pethau fel amdan. So, mae'n deud yma, mae'n sôn am parsec. A mae'n deud yn y parsec 3.3 blwyddyn gola. Mae'n deud wedyn, sawl blwyddyn mae'n gymryd i golau deithio 1 parsec. So, mae'n swnio'n rhy syml i atab, ond yr atab ydy 3.3 blwyddyn. Byddwch yn ofalus, yn wedi yn Saesneg, allan bod yn anoddach, maen nhw'n sgwennu light yma, o'r light years. Dim blwyddyn gola dio, mae'n gofyn faint o amser sawl blwyddyn 3.3 blwyddyn. Dim 3.3 blwyddyn gola, o'r blwyddyn gola ydy math o pellter ydy hwnna. Reit, mae diameter galeth ni ta 30 kilo parsec. Beth di diameter mewn blynyddoedd gola? Reit, mae 1 kilo parsec yn 1000 parsec a mae o yn 3 dim blwyddyn gola. So, weithiau mae'n marc am jyst bod chi wedi dall. Bod 3 dim blwyddyn gola. Ond, mae hyn 30 ohonyn nhw. A felly yn amlwg, da ni'n llosi hwnna, gwch chi atab fel yna, gwch chi gwirio'r gwaith. Weithiau mae'n handi, stopio'r fideo ac trio neud rhai'r cwestiynau, ella fath oeddech chi'n mynd cynt. Be di pellter o'n hael a neifio di 30 a i? Be di pellter hwn mewn 1,000,000 kilometr? So yn fanna, mae 1 a i, sef pellter o'r ddeiar, yn 150,000,000 kilometr. A felly'n syml iawn, mae 1 a i yn 150,000,000 kilometr. Felly, cwestiwn ydy, faint ydy 30 a i? Felly, jyst llosi y 150 o 30. I gael atab ni ar gyfer y cwestiwn yna. Reit, dal efo union un math o gwestiynau. O pellter o ddeser a planedau cyswllt y haul yn fawr iawn. Mae 1 blwyddyn gola ydy amser mae'n gymeryd i teithio mewn 1 blwyddyn. 1 blwyddyn gola. Ydy faint o amser mae gola'n teithio mewn 1 blwyddyn. Mae canolgoliaeth ni yn 30,000 o flynyddoedd gola i ffwrdd. Faint o amser mae gola'n gymeryd teithio o'r alaeth? Wel, yr ateb ydy 30,000. Faint o amser mae gola'n gymeryd teithio o'r haul i'r ddeiar? Byddwch yn ofalus, hwn dyn nhw'n de, 8.3 munud ydy'r amser. Da chi'n colli marc pan da chi'n sgwennu munud gola. Mae bobl adio'r gair gola at hwn. Wedyn, beth yw'r pellter? Mae hwnna'n anoddach yn Gymraeg yn yma, o'r trefn yma. So fel arfer, sy'n lle, sa chi'n sgwennu light years i fewn. Ond yn fama, mae'n gofyn 30 awr i teithio o Pluton. Reit, beth yw'r pellter rhwng y planedau hyn? Wel, yr ateb ydy 13 awr
golau. Dio ddim yn 13 awr I ffwr, mae'n 13 awr golau I ffwr. Okay? Chos dychmygwch, sa chi methu teithio na mewn 13 awr, mond gola sy'n teithio mewn 13 awr, a sa ddim byd gyflymach na gola. Wedyn, mae mercher yn 10.4 o'r hael. So, beth dwi'n neud efo yma, dwi wedi sgetsio chdi bach o llun. Cymwch ges beth yw'r atab. Mae'n gofyn wrthych chi, faint o bell ydy hael I Gwener sef hwn. Wel, os hwnna'n 10.4, a mae hwnna'n 1, mae unrhyw atab sy'n rhwng 10.4 a 1 mi fod yn gywir. Okay? Yn amlwg mae'r rhai atebion sy'n neu fwy o swnio'n ei gilydd. Dwi'n meddwl bod 10.5 yr ei agos, dwi'n meddwl bod 10.9 agos, ond oedden nhw'n derbyn bob un o hynna. Reit. O'r bydd hynny allan amser rhywfaint. Felly os ni dangos rhywbeth fel hyn, efo atebion yn barod. Reit, so ella sy'n dangos chi fama beth sy'n digwydd mewn enghraifft lle gennych chi cam 1, 2 a 3 a cam terfynol. Prif ddilyniant neu cyfnod sefydlog ydy'r cam gyntaf 1. Mae yna cam cyn hynna sef y genedigaeth, da ni'n cael yna rhyw o protostar lle mae'r llwch a nhw'n dod at ei gilydd I greu hwn. Yr ail cam ydy, mae hwn felly yn seren glas, mae'n dweud llawer mwy o faint na hael ni, a dyna sydd yn deitha chi'n y seren glas ydy o. Mae cam 2 yn golygu bod o'n mynd I supernova, cawr coch enfawr, a wedyn mae'n mynd yn syth I fewn I supernova. Cam ola ydy seren niwtron neu twll du. Wel, dos am seren niwtron fel opsiwn yn fan hyn, felly twll du fysa fo'n gorffan fel. Cwestiwn fel hyn, mae'n licio gofyn, iawn, licio defnyddio'r llun yma manw. So, grym disgyrchiant, gwasgar pelydriad, bod chi'n dall enwa nhw a bod nhw'n cydbwyso, bod nhw'n balanced i'w gilydd. Cwestiwn syml, unhaen sylfaenol. Mae ser prif ddilyniant yn cynnwch egni trwy y masiad o hydrogen ydy hwn I mewn I helium. Mae elfennau trymach yn cael ei creu pan fydd ser llawer mwy o faint o hael yn disgyn o dan disgyrchiant yna. Mae elfennau trymach yn cynnwys, sy'n disgwyl chi wybod bod uranium yn drwm, ond ydych chi ddim yn gorfod gwybod I fyny at haearn, mae hwnna yn wbeth sydd wedi cael ei dynnu allan, ond dydy o ddim yn ddrwg o beth bod chi yn dall na haearn ydy y craidd, y cor o fewn seren. Hwna ydy beth fwyaf beth y mased gyrraedd. Pel o hydrogen ydyn nhw, trio cyrraedd haearn maen nhw. Reit, gofyn I bryn amser, un neis ar ôl. So, be ydy pethau dyn ni angen I wneud seren ydy llwch a nwy. Mae gwestiwn yn gofyn, beth yw'r prif ddau nwy sy'n bresennol ar ôl y glec fawr? So, o Big Bang, 2 prif beth oedd yna, sef hydrogen a helium. Byddwch chi'n sbio'r ser, da chi'n dychmygu na hwnna ydy mas y bydysawd. Felly mae'r rhan fwyaf o bydysawd wedi wneud o hydrogen a helium. Mae'r hydrogen ei hun yn newid I helium, ond da chi eisiau cofio'r ddau nwy yna. Ac yn ola, neu da hwnna efo chi gael gweld hael ni, lliw melyn, hael mawr, mas fawr, glas os o hwnna, eithaf wneud cawr coch, corach gwyn, a mae hwn yn mynd I cawr coch enfawr, so ddim opsiwn yma yna, so eithaf uwch nova a twll du neu seren niwtron, ond seren niwtron yn opsiwn yma yna. Reit, dyna oll gyda ni am y wers yma, ella fydd na fwy'n cael ei uchlwytho ar ôl flwyddyn newydd, ond cofiwch edrych yn ôl ar y gwaith o'r topics cynt, ond dim ond adolygu ser a planeda oedd y sesiwn yma. Diolch am wrando a hwyl am y tro.